Oi minis! Oji N traze un konvidada spesial ki é nha amiga Verónica. El kria un kanal undi ki el ta ben da nhos dikas di modi ki nhos pode pasa pa tranzison di forma ménus konplikadu. Nton, izatamenti, N traze-l li pamodi el sta ta pasa pa tranzison ki kel prusésu ta sai di kímika pa volta pa kabelu natural. E ta ben fala un poku di se spiriénsia através di un tag ki é Tag Tranzison Kapilar. Primeru pergunta, Modi ki éra bu rilason ku kabelu désdi pikinoti ti antis di bu ta relaxa? Bon, mi N ka tinha nun prubléma ku nha kabelu en si. Sénpri N sobe trata-l déntu di kes kondisons ki nu tinha sénpri na Kabu Verdi. Nu sabe ma ka tinha txeu opson di produtus di xanpu pa uza pa kabelus krespus i komu ta transaba txeu, nton nunka N tivi txeu difikuldadis asin ku nha kabelu en si. Uniku kuza ki N ka ta pudeba ki senpri N gostaba era largaba kabelu pamodi ta fikaba ku kel vulumi grandi ne na épuka kel padrão digamus asin di sta ku kabelu soltu ki é kabelu vulumozu. Difikuldadi asin Na dia a dia ku nha kabelu? Nau. Pamodi manera ki N ta uzaba el. Izatu. Úniku porém é pamodi N ka ta podia largaba el. Éra sô prézu ki N ta uzaba el. Ku ki idadi ki bu disidi aplika kel kímika? Bon, ami kumesa relaxa kabelu, N staba ta ben konpletaba 19 anu. Kuzê ki realmenti pô-u aplika kel relaxanti? N rezolvi poi relaxanti na nha kabelu pamodi sénpri N kis uza nha kabelu soltu. I nha kabelu senpri foi txeu volumozu, sen difinison, komu N ka tinha produtus ki ta daba mi el difinison, nton senpri N uza-l prezu. Foi más kel-la ki leva-m a aplika. Bu sufri algun prekonseitu enkuantu bu tinha kabelu natural? Nau. Kel-li é un kuza ki N pode fla ma N sufri, bon, N ka sufri. Mutu pelu kontráriu, Senpri, tantu familiaris i pesoas ki staba pertu di mi, senpri es ta flaba ma N tinha kabelu bunitu, aha, ma N tinha bon kabelu, né? Então, nha kabelu tanbe tinha un krisimentu bon, tudu kes kuzas la. Axu ki é más kila ki pesoas ta tinha referensia tanbe komu bon kabelu, ka ta stragaba i tudu más, né? Kímika txiga di danifika bu kabelu? Axu ki kes danus ki é normal ten ora ki bu ta relaxa kabelu, ora ki bu ta aplika kualker tipu di kímika, tinta, ki N pode fla ma tivi na nha kabelu, ma pa straga, pa N fla N rezolve pasa pa tranzison pamodi nha kabelu straga, nau. Pamodi kuandu N ta relaxaba nha kabelu, dja kontise situasons di kabelu rinka dja más txeu bês i tal, ma ka foi nada dizisperador asin pa N fla nau, N sa ta para di kímika na nha kabelu pamodi ki straga-m kabelu. Nau. Pode fla ma kímika danifika nha kabelu di kel manera. Kuzê ki insentivou a kumesa pasa pa tranzison pa dexa-u kabelu natural? Foi un kuza asi mutu repentinu pamodi ami 6 meses atrás nhos ta perguntami ami nka ta odjaba nha kabesa otra vez ku kabelu natural. Foi mutu repentinu foi ora ki ta dau kel kliki ma ka foi foi repentinu ma ka foi repentinu nsa ta fla ma foi repentinu pamodi foi un spasu realmenti mesmu kurtu. Quando N kumesa ta odja vídius na YouTube prinsipalmenti né di mininas ki dja pasa pa tranzison es ta fala di ses speriensia I kel-la motiva-m txeu. I mi N ta atxa kabelu di kes pesoas bunitu, né? N xinti na vontadi di, ah, si N tinha kel kabelu la. Má kantu ki N bara ki un é, nau, pera, mi N pode ten kel kabelu la pamodi nha kabelu é naturalmenti asin. Gósi, nes fazi di tranzison sta ta ser konplikadu i tanbê ki fator ki si kalhar sta ta ser más konplikadu pa bo? Di tranzison é ka fásil, pamodi primeru dja ora ki nu disidi nu kre nos kabelu natural nu kre dja pa ben faxi, ka si pa txiga pa bem di é ki nos nu kre, ma nu sabe tanbe ma é ka si. Difikuldadi asi ki N pode fla ma ta ten é pamodi N ten ki uza-l normalmenti senpri prezu, pamodi dja sin ta fika kel otu testura e ka ta fika mutu fixi. Ma tanbe ka nada ki N ka sta kustumadu ku el, pamodi mi tanbe kantu N ta relaxaba kabelu na maioria das vezis N ta uzaba el prezu. So final di semana, ora ki N ta lababa ki N ta largaba el. Uniku prublema é N atxa, digamus asin, kel prudutu ideal pa kes dos tipu di testura ki ten na kabelu. Mo N tene kabelu lizu na ponta i mas pa sima, axu ki tene uns 3 dedu asin, natural ki é kria. Nton, kel li é maior difikuldadi, N atxa prudutu ki ta da-m ku tudu dos tipu di kabelu. Sa ta pensa faze Big Shot. Pa ken ki ka sabe, Big Shot é kel korti kímiku ki ten ki tudu kel parti kímika pa dexa sô kabelu natural. Sim, N sta pensa na faze shop i na ka ten data. Na verdadi, N tene más o ménus un noson di épuka ki N kre korta-l. Dependendo di krisimentu di kabelu, si stiver na tamanhu ki N kre, ten vontadi, é até fundamental. Mas acho que a partir di shop ki N ta ben konxe mesmu realmenti ki tipo di kabelu ki N ten i modi ki N ta ben kumesa ta lida ku el. Ten algun kuza ki bu ta uza pa djuda na krisimentu di forma pasa más rápidu pa kel fase? Sim, até semana passada foi o último dia que N usa shampoo bomba di salão online, que é para crescimento, usa durante um mês. N acha que o cabelo cria, mas também que sabe falar se é aquele shampoo que põe o cabelo cria. Pamodi, como já tinha falado, meu cabelo tem um crescimento bom, de um modo geral. Nunca sabe falar, pode ser que sim, que ajuda no crescimento, mas nunca sabe se não responsabiliza aquele produto. Vamos falar, não, meu cabelo cria como não usa aquele shampoo. Tem alguma inspiração que te espelha na ele para o mais moral passa essa fase? Na verdade, tive vários alguém que inspiram. Mas aquela pessoa que põe pensa naquela Possibilidade. possibilidade foi aquele youtuber Raíza Nicásio. Acho que ele é inspiração de maioria de meninas. Mas também que foi só ele, como ao longo do processo de investigação e com conchinha cabelo, sabe modo que pode entrar tem cabelo futuramente e também nessa fase que se passa ali. Mata com outros alguém que inspira em teu. Ana Lídia Lopes, aquele que atualmente está a seguir realmente mais teu. Oi meninas, tudo bom? Em abril de 2017, eu resolvi entrar na transição capilar. Fica 9 meses e 14 dias na transição capilar. Na fevereiro de 2018, eu fazia Big Shop. Já fazia 7 meses que eu fazia Big Shop. Depois de ter feito minha Big Shop, um corte em cabelo. Como foi mim que fazia a própria Big Shop, então o cabelo fica meio que um ribão baixo. Alguns meses depois, minha mãe acaba ajeitando ele para dar ele um pusa, né? Mas profissa na cabelo. Atualmente aquele que é minha cabelo dessa forma ali que está. Foi a única experiência assim, mais surreal que tive na minha vida, como nunca se pensava voltava novamente com cabelo natural. Como ele tinha cabelo relaxado também, de certa forma, até facilitava a minha vida, nem a entender. Depois que corta cabelo, me surpreende de forma positiva, como ele nunca lembrava minha cabelo de aquela maneira ali. Uma coisa eu tenho certeza que ele devido a produtos que nunca se usava, produtos corretos que na época tinha. Então nós nunca usava, era aquele que tu perceba. Graças a Deus hoje em Cabo Verde não tem mais acesso a produtos para nosso tipo de cabelo. É uma mais-valia da duração. E se vou por algum motivo querer entrar na transição capilar, mal sem seguro, vou comer de modo de cabelo purifica. Se você sente de fato, não tem vontade, se joga. Se cara certo, pure e volta para trás. Tenta se que foi aquilo que crê, fazer de maneira que está correto. Então, quem não se preocupa. O importante é você sentir direito com o mesmo. Se você quiser saber mais sobre o processo de transição capilar, tem um canal no YouTube que é Verônica Semedo também. Vocês podem acompanhar tudo lá. Então, espero que vocês gostem. Um beijo e até sempre. E é isso, Vinícius. Então, espero que vocês gostem do depoimento de Verônica. Para quem já começa a transição, então, eu sigo Verônica, esse também mostra passo a passo, digamos assim, de todo esse processo. Me canal do outro mundo, me possível, não assume meus cabelos de maneira que ele é e ama do jeito que ele é. Então deixa esse canal ali no YouTube, você começa a gostar, por isso nós dá aquele moral lá, nós subscreve, nós deixa like, nós partilha com mais meninas para incentivar a assumir esses cabelos naturais. Beijinho!